بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Бусалба вежарий, йижарий. Хьожар баха аьттув боацаш, боккха зӀамига бераш хул ма хулий, цӀагӀа багӀаш, тӀаккха Къуръан дешаргдар оаха аьнна, кӀезига правила хӀама юха шаръергьяр оаха аьнна, иштта мо бола наха, кӀезига вайгара гӀо пайда хургба уже, цхьацца видеоурок записать яь нигат даьд вай. Хьожаре дӀаваха валла аьттув болаш вола саг дӀавахар геттара бакъахьа да, нийсагӀа да, тахан хьалхара дарс дӀалургда вай Даьла пурамца. Вай дарсагахьа юкъе-юкъе дани эрсий меттала къамаьл дергда вай, хӀана аьлча ца кхеташ хул ма хулий цхьавар. Ӏарбий меттагахьа, в арабском алфавите, 28 алап да, букв, 28 букв да. Уж дерригаш эрсий меттала аьлча согласни букваш да уж. Гласни дарж Ӏарбий алфавита чу вообще дац. Вай эрсий меттала гӀазкхий Н, М, иштта уж ма йицар, хӀара алапа ший названеш ма йицар. ТӀаккха цар короткий звук хьаяьккхача Н, М, Р, яхаш, Р долча Р, иштта ма хулий уж. Из санна Ӏарбий Ӏаьдала ший названеш долаш да хӀара алап. Алиф, ба, та, са, джим, хьа, хо, дал, зал, ро, за, син, шин, сод, тод, тӀо, ло, Ӏайн, гӀойн, фа, къоф, каф, лам, мим, нун, вов, хӀа, я. Аш тӀаккха цар короткий звук хьаяккха велча, А, Б, Т, С, Дж, Хь, Х, Д, З, Р, З, С, Ш, С, Л, Т, З, Ӏ, Гъ, Ф, Къ, К, Л, М, Н, В, Хь, Й, аьнна, иштта уж. ТӀаккха хӀарадар царех хьадоастаргда вай, иншааллахӀ. Эггара хьалхардар алиф да. Цун короткий звук А, аьнна. Короткий А санна хул из, гӀалгӀай меттала долаш да, из мо алап твёрдый знак санна дар вай аьлча, гӀалгӀай меттала А аьнна хьайоал цо звук. Из алиф да. ШоллагӀдар ба да. Из обычно вайна довзаш беса, из Б аьнна хьайоал цо звук. Б. ТӀаккха доагӀар та да. Из обычный Т санна звук я цун. Т. Цул тӀехьагӀа доагӀар са да. Из хьалхашкара шин цӀерга зӀамига мотт хьаарабоаккхаш, са аьнна ала деза. Чистый С аьнна ала йиш яц цох, са да из. ЗӀамига мотт хьалхашкара шин цӀерга юкъе дани зӀамига мотт хьаарабоаккхаш, са аьнна ала деза цох. Цул тӀехьагӀа доагӀар джим да. Дж. Цул тӀехьагӀа доагӀар хьа да. Из къамарга юкъера хьадоал хьа аьнна. Хь. Следующий дар хо да. Х. ТӀаккха доагӀар дал да. Дал. Д. Цул тӀехьагӀа доагӀар зал да. Ер З санна да ер, но товр вай аьннача беса алиф, ба, та, са аьнна дар вай, хьалхашка зӀамига шин цӀерга юкъе мотт хьаарабоаккхаш. Иштта цу меттера хьадаккха дезаш да ер зал. З, зӀамига хьалхашка шин цӀерга мотт хьаарабоаккхаш ала дезаш да ер. Цул тӀехьагӀа доагӀар ро да. Р. Цул тӀехьагӀа доагӀар за да. Зайн оал цох, за оал цох. З санна да-кх из, обычно З санна звук я-кх цун. З. Цул тӀехьагӀа доагӀар син да. Из обычно С санна да. Вож первый аьннар алиф, ба, та, са аьнна маӀан дар вай, ер обычный С санна да. С. Сина тӀехьа доагӀар шин да. Ш. Цул тӀехьагӀа доагӀар сод да. Ер тоже С да ер, но более цхьа твёрдо доаккхаш да ер. КӀеззига да къалар цергашта мотт тоӀабаь цига сод аьнна хьадоагӀа С. Вож С ма дий, ер С аьнна да. Цул тӀехьа доагӀар зод. Зод. Ер хьадоал хьай мотт лакхера клыки, цун тӀехьашка йохкаш йола, ну, кхаллаш оал-кх вай царех, коренной цергаш я-кх уж, царна дӀачутоӀабаь мотт Ӏа цигара хьадаьккхача, иштта хьадоалар. Е д а дац из, е з а дац из. Зод дуккхаза практике дӀачӀоагӀде дезаш алап да ер. Зод аьнна да из. З. Цул тӀехьа доагӀар тӀо да. ГӀалгӀай алфавита чу долаш да из санна алап. ТӀ, тӀо, тӀ. Цул тӀехьа доагӀар ло да. Из хьа ара ца боаккхаш, но хьатӀабайта, хьалхашка шин церга юхе хьатӀабайта мотт ло аьнна хьаала деза. Ло. Цул тӀехьа доагӀар Ӏайн да. Ӏ, Ӏайн. ГӀалгӀай алапашта юкъе долаш да из цу тайпа алап. Ӏ, Ӏайн, Ӏ. Цул тӀехьа доагӀар гӀойн да. ГӀ, гӀойн, гӀ. Цул тӀехьа доагӀар фа да. Ф. Цул тӀехьа доагӀар къоф да. Къ. Кх аьнна оал цхьачар. Из гӀалат да. Къ аьнна хила деза. Кх дац, къ. Цул тӀехьа доагӀар каф да. К. Цул тӀехьа лам доагӀа. Л. Цул тӀехьа мим доагӀа. М. Цул тӀехьа нун доагӀа. Н. Цул тӀехьа вов доагӀа. Ер вайна довзаш дола в санна дац ер, бордаш у аьнна оалаш санна хьавӀашка дайти, в, в аьнна, иштта оал цох, в. В аьнна оал цох, в да из. Цул тӀехьа доагӀар хӀа да. Товр джим хьа аьнна къамарг вӀаштӀехьа мел яр, хьа аьнна. А ер иштта дац ер, лёгкий, иштта выдох хаттар санна, хӀа аьнна оалаш да. ХӀа. Ер санна гӀалгӀай алап долаш да. ГӀалгӀай мотт ца ховчарна кӀезига хӀамаш доаккх аьнна из дича, выдох хаттар санна. ХӀа. ХӀ. ХӀа. ТӀехьара алап я да. Ер гласная буква дац, согласная да, мел яр вай дерригаш, и краткий долаш. Й, я, й яхаш я цун короткий звук. Я, й. Цигача алфавита чакхдоал. Гласная даже мишта хул, алапаш шоайла вӀашкадетташ хилча, дешаш, словаш составлять мишта ду, аху дарса дешаргда вай, иншааллахӀ.